Mon tèdung amèmpè berka' ètabâng sapè, sampèyan kapan ngèdhing sala lesso mello sampèyan. Mè' lesso jhâ' sè berka' è lem mèmpè. Nèka ca'èpon Imam Ghazali antara erroh bân bhâdhân bâdâ sambungan sè ta' bisa èpèsa. Sampèyan asarèn pas amèmpè akemmè. Hah? Mè' banjir. Wah, maso' ghâlem lèkè. Set, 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 ser. Apa èkalako, Lè'? Èntè' bughi' èpatotok kaè, ko'. Cang parasaan pokang anga'. Jhâ' kapan ngèdhing makè tengngana banjir kabbhi. Mè' akemmè ongghu sampèyan. Jhâ' rèngan amèmpè sè akemmè. Nèka ca'èpon Imam Ghazali, bhârâng sè terjadi dâ' ka alam erroh, maka bhâkal nyettrum dâ' ka bhâdhân. Sanèka jhughân, erroh itu ada di alam barzakh atau alam kubur, jasad bâdâ è dâlem kobhur. Nè'mat kobhur, sèksa kobhur nèka è alam erroh, ca'èpon ulama. Kèng ketika erroh ollè nè'mat, bhâdhân noro' nyaman. Erroh èsèksa, bhâdhân noro' sakè', para rabu. Kaulâ bân ajunan mandhâr salametta kabbhi. Abu pokok mon teppa'na ibu-ibu nèka. Ta' mèlo makè kè'-lakè'. Mon koca' bâ'dâ maghrib, laèn ghi' adâ' dâteng bu-ibu nèka la rombongan mobil ar-kaler. Terros rebbhu' kennengngan jhung dâ'-ngadâ'. Wah, ngonjhur kabbhi dâi. Lo' pa-apa dinah, lo' pa-apa. Kor la ngajhi. Hah? Èngghi makè laghi' è tengnga tèdung sampèyan, lo' pa-apa. Lo' pa-apa. Pokok ghu-lagghu sampèyan tanya'aghi, "Dimma pangajiân, Ustaz? Sapa sè ceramah?" "Kholil Yasin." Ngèbâ bhântal bân sapo' sampèyan. Ta' pa-apa, la pas dung-tèdungan kabbhi dâ' iyâ. Lo' pa-apa pola bâdâ sè ngodâ bi' ghulâ èkabina. Iyâ, mon tèdung è tangngadâ'. Napa? Ghellâ' dhâbuna pantun, rowa. Bâdâ pantun ghellâ', ro. Mellè buwâ èghibâ bân Honda. Mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda, mon bâdâ mènta sè paraban. Hah? Jân paraban omor 40. Yâ, èberri'na majhâdhi' bi' ko' è roma. Tang majhâdhi' omor 50 padâ lancèng dissa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, utamaèpon ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Kyai Haji Khalilullah, sè dhâri Lu'-Ghulu', dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Solehuddin, ajunan Kyai Amsur, ajunan Kyai Abdus, ajunan Kyai Khalili, ajunan Kyai Sajjad, bân sadhâjâ para kyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, utamaèpon Kepala Desa Aèng Dâkè, ngghi, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Ibu Sutini atau Ibu Suci sakeluarga. Sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi maulid jhughân haul dâri almarhum Bapak Sudar. Bân tantona sadhâjâ almarhumin, almarhumat dâri keluargaèpon Ibu Suci sè ampon adhinginèn, jhughân keluarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn, moghâ mandhâr ghânjhârânna èpaghili ka bângaseppo bhâdhân kaulâ ajunan, sehingga bângaseppo kaulâ ajunan ka'dinto èpasalamet è alam barzakh. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè tapangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â sadhâjâ sè rabu terros èparèngè kasehadhân, lanjhâng omor sè barokah. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ ajunan ta' coma apolong è Aèng Dâkè, tapè sampè' ka sowarghâ pagghun apolong. Amin. Shalawat salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè molaè ghellâ' kaulâ ajunan asholawat sè èpimpin kalabân jam'iyah sholawat Wali Songo sè dâri Moncè'. Èngghi. Samoghâ'â kalabân shalawat ka'dinto akadhiyâ jhânjhina ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Man shalla alayya shalatan, man shalla alayya shalatan, shallallahu alaihi biha asyra." Pasèra orèng sè maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi sakalèyan, maka Allah bhâkal malès kalabân 10 rahmat. Sè dhâbuna Asy-Syaikh Hasan Masad, "Ta' osa èberri' 10 rahmat kaulâ bân ajunan, ollè sèttong rahmat saos, sèttong rahmat ka'dinto cokop èghâbây modal untuk dhâddhi orèng salamet tekka hajhât dâri dhunnya kantos akhèrat." Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu, kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn, ketika berbicara tentang masalah haul, maka akal kaulâ bân ajunan nèka torè sabâ', kaulâ bân ajunan ngangghuy atè. Dhâddhi bânnè urusan akal, tapè urusan iman. Jadi, kalau yang kita bicarakan ini adalah masalah kematian, maka ma ba'dal maut, samarèna matè nèka kaulâ bân ajunan padâ ta' onèng. Bhender? Dhâddhi, akal torè sabâ' ghâllu, torè ngangghuy atè. Maka jangan menggunakan logika, tapè iman sè èpakaadâ', ma'lè asambhung para rabu. Karna odi' kaulâ bân ajunan nèka bâdâ tello' hokom, bâdâ hokom akal, bâdâ hokom adat, bâdâ hokom syariat. Bâdâ hokom akal, bâdâ hokom adat otabâ kabiyasa'an, bâdâ hokom syariat. Sè tello' nèka para rabu nèka ta' nèng kalèro. Bâdâ hokom akal. Ghulâ atanya'a ka rèng Aèng Dâkè. Aèng nèka aghili ka attas napa aghili ka bâbâ? Ka bâbâ. Dhâddhi, mon bâdâ aèng aghili ka attas, kèng akemmè tèdung. Makè sanyo. Èngghi, makè tèdung kan konco' sanyona ka attas kèya. Secara akal para rabu, aèng nèka aghili ka bâbâ. Nèka hokom akal. Dhâddhi, mon bâdâ orèng atanya, "Aèng jâ' aghili dâ' emma?" Ta' osa mokka'aghi Sulam Sabina, bi' sampèyan. Atanya ka na'-kana' TK, tao jâ' aèng nèka pastè aghili ka bâbâ. Sè nomer duwâ', nèka hokom akal nèka. Dhâddhi ta' osa mokka' kètab sampèyan, mon kor atanya nga' nèka ta' osa mokka' kètab. Cokop èpèkkèr, setiap orèng pastè Onèng, nèka hokom akal. Sè nomer duwâ', bâdâ hokom adat nyamana. Hokom kabiyasaan. Kaulâ atanya'a, kèra-kèra sabulân aghi' nèka nam bârâ' napa nèmor? Nam bârâ' napa nèmor? Nam bârâ', ghi? Mè' onèng jâ' nam bârâ'? Biyasana manabi Oktober otabâ November nèka musim nam bârâ'. Empèyan untuk terro onènga sabulân aghi' nèka ojhân napa ta' ojhân, nèka ta' osa mokka' Qur'an sampèyan. Ta' osa acabis ka ulama, cokop atanya ka bâgiyân po-seppona, biyasana mon November nèka nam bârâ' napa nèmor. Sanèka la, jelas? Nèka hokom adat nyamana hokom kabiyasaan. Hokom kabiyasaan nèka jâ' la nyamana kabiyasaan, ya ampo teppa', ampo sala, ampo bhendher, ampo kalèro. Ondhem celleng abhâreng kèlap nèka biyasana ojhâna, nèka kabiyasaanna. Tapè belum tentu para rabu, tor kadhâng tadâ' ondhem nèka dherres, tor kadhâng sampè' petteng sampè' akèlabhân ta' ojhân. Dhâddhi, hokom kabiyasaan nèka bisa saja berubah. Dhâddhi, noro' kabiyasaanna. Sè nomer tello', hokom syariat para rabu. Lamon hokom syariat nèka para rabu jâ' ngangghuy akal. Mon hokom syariat jâ' ngangghuy akal. Dhâddhi akal nèka sabâ' ghulâ bân ajunan torè ngangghuy iman. Mon urusan akal, cokop èpèkkèr. Mon urusan kabiyasaan, cokop tèngghu. Sabellumma dâ' remma biyasana. Nyamana la kabiyasaan. Sè nomer tello', masalah hokom syariat. Mon hokom syariat jâ' pabâli ka akal. Dhâddhi mon bâdâ orèng atanya, "Orèng matè jâ èkèrèmè ghânjhârân bisa apa enjâ'?" Ya ta' bisa, jâ' rèng ta' alako dhibi' ro-moro ollè ghânjhârân. Nèka berarti nyamana hokom syariat èpabâli ka akal. Nèka ta' nyambhung para rabu. Dhâddhi, mon hokom akal pabâli ka akal, mon hokom adat pabâli ka adat, kèng mon hokom syariat akal jâ' ro'-noro', adat jâ' ro'-noro', torè tèngghu dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, torè tèngghu dhâbuna Allah, karna sè berkaitan kalabân syariat nèka sè onèng Allah bân Rasulullah, sè èjellassaghi bi' para ulama ma'lè kaulâ bân ajunan ngartè. Jelas, ènggi? Pon. Membahas orang mati. Orèng matè nèka para rabu saamponna erroh nèka èkala' dâri jasad, saamponna erroh èkala' dâri jasad, maka ini kembali kepada dua tempat. Sè jasad bhâdhân kaulâ ajunan èpabâli ka dâlem kobhur, sè erroh nèka èpabâli ka alam kobhur. Dhâddhi, bâdâ dâlem kobhur, bâdâ alam kobhur. Duwâ' nèka ta' padâ. Mon dâlem kobhur, nèka kennengnganna jasad. Dhâddhi, jasad kaulâ bân ajunan èkobhurraghi. Apa-napa mè' èkobhurraghi? Karena jasad manusia itu kalau tidak dikuburkan, maka akan luthut. Mangkana ca'èpon ulama, mon ngobhurraghi mayyit sè samporna dâlemma lobâng nèka qomatun wa bastah, samanjhengngan bân sajhuluwân tanang, minal mu'tadili, dâri orèng sè dheng-seddheng. Jhâ' terlalu rènjhâng, tako' cè' dâlemma. Jhâ' ngokor ka Kholil Yasin. Arapa, arapa? Pentong, dimma ta' nemmo tong-pentong, ro? Hah? Lakar sanèka, ghulâ rèpot, ghulâ makè man-kemman peggel makè ghighir orèng ghu cermet, jhâng rèpot, polana mon ghântheng nè makè cermet pagghun ghântheng, dhâddhi. Apa-napa mè' èpakon dâlemma nèka qomatun wa bastah, samanjhengngan bân sajhuluwân tanang. Mon la dâlemma kobhurân saka'dinto, ca'èpon ulama, aman dâri duwâ' parkara. Sèttong, mayyit makè lotto'a ta' kèra abâu kalowar. Nomer sèttong. Nomer duwâ', mayyit nèka bhâkal aman dâri koro'na hèwan, ta' kèra èkoro' bârâkai, ta' kèra èkoro'. Ah, langsung ngoca' patè' ka ghulâ. Pamolè kadâ' rè, Bu, ghulâ. Ta' èkoro' bârâkai, ta' èkoro' patè', èko ka ghulâ nè. Pola langsung atokar bhâi torè, mon. La, erruh itu ada di alam ruh. La, ca'èpon ulama, terjadi siksa kubur dan terjadi nikmat kubur Sabâgiyân ulama adhâbu, sèksa kobhur bân nè'mat kobhur anami jhâ' lèng kanto kabbhi, sampèyan. Polana rajâ'ân sè è kanto, ghi. Kulâ dina'aghi adhep dâjâ kabbhi orèng. Lebur cara Madinah. Sè asli dina'aghi. Polana ghântengan palsuna. Hah? Ghântengan asli? Iyâ, ko'. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Nè'-kènè'. Orèng palekkèk bânnè bi' tolang ajhârân sè rajâ rowa, Bu. Tolang aghârrâng sè nè'-kènè', lo. Maghi nè'-kènè' mon nyellet. Tolang aghârrâng. Bâ mon yontel anggur, èpatadâ' ghu'-ghângghu' marèn. Ah, bella bhâi. Dhâddhi terjadi sèksa kobhur, nè'mat kobhur nèka ca'èpon ulama, nèka bânnè è dâlem kobhur, tapè è alam, bukan jasad, tapè ruh. Apa-napa para rabu? Mon pas sèksa kobhur nèka terjadi è dâlem kobhur, ghâmpang aèng dâkè, bâgiyân ler-meller jhâ' kobhurraghi. Èngghi, kan? La bâddhâi pettè sè bâi lem kamar, la aman. Bânnè bâdân sè èsèksa, tapè erroh sè èsèksa ca'èpon ulama. Apa-napa ma' erroh? Karna mon sè èsèksa nèka bâdân, sèttong. Orèng matè takellem, ta' tapangghi bân Mungkar Nakir. Bâ mon sè èsèksa è lem kobhur, berarti mon matè takellem, berarti lo' atemmo Mungkar Nakir, karna tadâ' kobhurrâ. Sè nomer duwâ', orèng budhâk nèka mon matè bânnè èkobhurraghi, tapè èobbhâr. Berarti orèng budhâk lo' tapangghi bân sèksa, karna adâ' kobhurrâ. Kassa kan ta' èkobhurraghi. Dikremasi, dibakar mayatnya, diambil abunya, dituangkan ke Sungai Gangga, lalu didoakan, "Hong Sang Hyang Widi Wasa." Jadi, terjadinya azab kubur itu, ca'èpon ulama, bânnè jasad sè èsèksa, tapè erroh sè èsèksa para rabu. Kèng ketika erroh nèka èsèksa, maka bâdân nèka noro' sakè' rassana. Ketika erroh èberri'i nè'mat, bâdân nèka noro' arassa nyaman. Mangkana bi' Allah, bânnya' orèng sè met-salamet jasadda pagghun èpabungkol. Salah satunya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali adhâbu, "Ma'lè pagghun arassa'aghi nè'matta erroh sè èparèngè nè'mat. Karna erroh bân bâdân nèka bâdâ sambungan sè lo' bisa èpèsa. Ketika terjadi sesuatu kepada erroh, jasad ikut merasakan." Buktèna, orèng aèng dâkè mon tèdung amèmpè berka' ètabâng sapè, sampèyan kapan ngèdhing sala lesso mello sampèyan. Mè' lesso jhâ' sè berka' è lem mèmpè. Nèka ca'èpon Imam Ghazali antara erroh bân bâdân bâdâ sambungan sè ta' bisa èpèsa. Sampèyan asarèn pas amèmpè akemmè. Hah? Mè' banjir. Mah maso' ghâlem lèkè. Set, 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 ser, ser. Apa èkalako, Lè'? Èntè' bukè' èpatotok aè, ko'. Cang parasaan pokang anga'. Jhâ' kapan ngèdhing makè tengngana banjir kabbhi. Mè' akemmè ongghu sampèyan. Jhâ' rèng amèmpè sè akemmè. Nèka ca'èpon Imam Ghazali, bhârâng sè terjadi dâ' ka alam erroh, maka bhâkal nyetrum dâ' ka bâdân. Sanèka jhughân, erroh itu ada di alam barzakh atau alam kubur, jasad bâdâ è dâlem kobhur. Nè'mat kobhur, sèksa kobhur nèka è alam erroh, ca'èpon ulama. Kèng ketika erroh ollè nè'mat, bâdân noro' nyaman. Erroh èsèksa, bâdân noro' sakè', para rabu. Kaulâ bân ajunan mandhâr salametta kabbhi. Kaulâ bân ajunan mandhâr bhâjjhrâ'â kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana, kaulâ bân ajunan mon terro salametta dâri sèksa kobhur bi' ulama, mangkèn ghi' odi' nèka mon bisa setiap malem jhâ' loppa maos Tabarok. Onèng Tabarok? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Nah, sèra sè maca Tabarok otabâ Al-Mulk, Bân malem, orèng nèka bhâkal salamet dâri sèksa kobhur, mandhâr bisa ngamallaghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana, è kobhurân nèka para rabu, erroh nèka dhâggi' bhâkal ètanya'aghi kalabân ennem partanya'an. Bâdâ bârâmpa partanya'anna? Bâdâ ennem. Sèra sè bisa ajâwâb, maka sampèyan nèka bhâkal salamet. Mangkana sampèyan molaè mangkèn dhuli ngapallaghi sè ennem. Iyâ, jhâ' mon èbâlâi apa èlâ' ghellâ'. "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma ikhwanuka." Ennem partanya'an. Partanya'anna èbocorraghi ka adâ', mon ta' bisa ajâwâb kèng cè' sarana ghulâ bân ajunan. Pasèra Pangèranna sampèyan? Pasèra Nabbhina sampèyan? Ponapa kiblatta sampèyan? Ponapa imamma sampèyan? Ponapa aghâmana sampèyan? Sè nomer ennem, pasèra tarètanna sampèyan? Maka sampèyan bâgi mangkèn la jhâ' ambu ngapallaghi. Allah Pangèran kaulâ, Nabbhi Muhammad Nabbhi kaulâ. Otabâ sampèyan ngapallaghi padâ bi' lagu kona. Kaulâ renna Ghustè Allah Pangèran, kaulâ renna dâ' Muhammad utusan, kaulâ renna dâ' Ka'bah paadhebbhân, kaulâ renna dâ' Qur'an atoran. Apalagi Allah Pangèran kaulâ, Nabbhi Muhammad Nabbhi kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Qur'an imam kaulâ, Muslim lakè', Muslim binè', tarètan kaulâ. Mon la apal, matè. Wah, engko' mè' apal, yu. Pas matè ka adâ' nèka. Tapè dhâbuna ulama, "Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit." Orèng nèka makè la mangkèn apal, makè la mangkèn pènter, kèng mon amalla ta' patè bhâghus, budiyân ta' kèra bisa ajâwâb è alam barzakh. Dhâddhi parcoma sampèyan apal, mon lakona jhubâ' pagghun ta' kèra bisa ajâwâb, para rabu. Parcoma. Karna mon pas è kobhurân nèka sè ajâwâb orèng sè pènter, maka sè salamet coma golongan ustad bân kèyaè, ghulâ bân sampèyan potthon kabbhi. Sèra sè ajâwâb è alam kobhur, bânnè masalah pènter, tapè orèng sè lakona bhâghus. Sèra sè bisa ajâwâb ketika ditanyakan, "Man rabbuka?" Pasèra Pangèranna sampèyan? Orèng sè bisa ajâwâb nèka orèng sè apangèran dâ' Allah Subhanahu. Sampèyan ketika andi' masalah, buruna buru ka Allah napa buru ka dhukon? Ka Allah. Sampèyan mon mènta nèka mènta ka Allah napa mènta ka lakèna? Ka lakèna lo' mènta. Oh, langsung ngala' dhibi' iyâ sang. Bagus, berarti malèng sampèyan. Orang yang menuhankan Allah, orèng sè nyembâ ka Allah, mè' ètemmo ciri-cirina orèng sè nyembâ Allah nèka, lèsan ghâmpang nyebbhut asma. Nèka orèng asambhung nyamana. Lèsan nèka ghâmpang, sakejjhâ' Allah, sakejjhâ' Allah. Adhâ'ârâ, bismillah. Marè adhâ'âr, alhamdulillah. Tèdungnga, bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Adhâ'ârâ, Allahumma barik lana wa qina adzabannar. Lastarè adhâ'âr, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Maso'a ka jeddhing. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Keluar dari jeddhing. Alhamdulillahilladzi adzhaba 'annil adza wa 'afani. Apal jhâ' dhingghâl ètonton. Sè penting kor la apal makè co'-konco' ngetthok, Bu. La orèng sè asambhung ka Allah nèka ciri-cirina lèsan ghâmpang nyebbhut Allah, para rabu. Orèng nè mon atè asambhung ka Allah, makè tapakpak terros, "Allah, nè, Allah." Kan bâdâ orèng terkadang tapakpak nèka bânnè ngoca' Allah. Patè. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ, tapè nèka è Bhângkalan. Mon è kanto adâ' bhidhâna. Tong duwâ', tong pittong ta' kobuwâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Semua pertanyaan di alam barzakh, sadhâjâ pertanyaan è dâlem kobhur para rabu, ka'dinto ta' èokor dâri kecerdasan, tapè èokor dâri amal bân lakona kaulâ ajunan. Sèra sè amalla bhâghus, ka'dinto pastè bisa ajâwâb, meskipun kaulâ bân ajunan ta' onèng ghi' è dhunnya. Mangkèn kaulâ bân ajunan ta' ngartè, ta' ngajhi kètab, ta' apal. Kèng mon lakona kaulâ bân ajunan ampon cocok bân syariat, sesuai kalabân ajaran Nabi Muhammad, jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan pastè bisa ajâwâb. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lalu, erruh itu akan disediakan dua tempat. Ada dua tempat di alam barzah. Sè sèttong tempat nyamana raudhah min riyadil jinan, sè nomer dua nyamana hufrah min hufarin niran. Raudhah ini kebbhun. Sè kebbhun nèka èngala'aghi dâri kebbhunan sowarghâ. Dhâddhi, erroh nèka ghi' ta' maso' ka akhèrat. Akhèrat itu terjadi nanti setelah kiamat. Mangkèn nèka adâ' akhèrat. Maksodda mangkèn nèka tadâ' orèng maso' ka akhèrat. Jadi, kapan surga dan neraka? Nanti setelah kiamat. Mangkèn ghi' tadâ' orèng maso' sowarghâ, mangkèn ghi' tadâ' orèng maso' naraka. Dhâddhi, orèng sè matè molaè zaman Nabi Adam sampè' samangkèn èpapolong è sèttong alam, sè alam nèka nyamana alam barzakh otabâ alam kobhur. Bâdâ sè adhâbu alam kobhur, bâdâ sè adhâbu alam barzakh. Tapè intina nèka tempatta erroh, sè tempat nèka laèn bân alam dhunnya nèka. È ka'dimma? Padâ ta' onèng ghulâ. Jhâ' ghulâ padâ ghi' ta' toman dâpa'. Mon sampèyan penasaran, mangkat. Bi' ghulâ èghibâ'âna HP. Dhâggi' mon la tao tempatta, share lok. Ghulâ ngonè'na emba bân majâdhi'. Dhâddhi, alam erroh nèka, para rabu, ada dua tempat. Satu namanya raudhah, taman dan kebun. Dâri ka'emma nèka? Èngala'aghi dâri kebbhunan sowarghâ. Dhâddhi, di sowarghâ èngala'aghi kebbhun èsabâ' è alam erroh. Erroh sè salamet èsabâ' è kebbhun nèka. Satu namanya hufrah min hufarin niran. Jhurang, sè jhurang nèka èngala'aghi dâri jhurangnga naraka. Dhâddhi, mangkèn tadâ' orèng sè maso' sowarghâ ghi' nangan, tadâ' orèng sè maso' naraka. Kèng erroh sè salamet èsabâ' è kebbhunan sowarghâ, erroh sè calaka' èsabâ' è jhurangnga naraka. Bângaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ mandhâr bâdâ è kebbhunan sowarghâ. Kaulâ bân ajunan kapan sèdhâ mandhâr èsabâ' ka kebbhunan sowarghâ. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, ta' ènggi, Bu? Mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajhât alako ibâdâ kalabân samporna. Kèng kaulâ bân sampèyan mon ghi' odi' sengka. Sè ibâdâ khoso' nè mon tempona bâdâ tatangghâ matè, ro. Baru sè abhâjâng madheddheng, Allahu Akbar. Arapa? Noro' mandi bâri' tako'. Kèng mon ta' kèng sanèka lo' bisa, atè kaulâ bân ajunan nèka abhâjâng nèka kèng la abhâjâng, jhâ' terro kadhâng raka'at lèkè kaloppaè. Terro kadhâng kaulâ bân ajunan kalambhi nèka, ya Allah, mon sè èghibâ ka acara-acara nèka, ya Allah, sè èsetrika ghân 2 jam tèghâ ta' marè, sè èkombâ laèn powangèna. Tè ruku sè angghuy abhâjâng haram ngebbir ker-ker di bâbâ. Bâdâ biyasana, ta' ènggi? Ruku tèghâ tol-tol, tèghâ celleng ro, Bu. Pas ngebbir ka attas, nè. Sèttong bâkto kaulâ toman ngamponga bhâjâng è compo' ngorèng. Ya Allah, lebur kaulâ cellengngaghi rukuna èpakandhâng è bâbâ nèka lama'ang tèker bârâng-bâng rowa, Bu. Sajâdâna tèghâ celkong kennengnganna pasojudhân, cong ara ta' obâ sakalè. Sajâdâna, è kennengnganna pasojudhânna bân kennengnganna tanangnga tèghâ alos. Ngara sajâdâna nèka amolè ghi' zaman Bâlândhâ sè ta' obâ. Ahèbâng-labângnga nèka pas èpaketthèng è ruku, lebur rukuna sella celleng ker-ker ngebbir ka attas rukuna rowa. Pas èyeddhing jiyâ, salebbâr bân bâdâ salebbâr, bâdâ kotangnga èpakaè èla' dhiyâ kabbhi. Kaulâ sè abhâjâng, alhamdulillah, dhu-bâbâ ta' onga' sakalè kaulâ. Onga' ka attas, teppa' ka katthok è attas dhiyâ kaulâ. Ta' langkong, mon pabhâjângan, jâ. Mon pabhâjângan, jâ' tèng-pakatèng ngèrèng sabârâng, Bu. Iyâ, adâ' ngako. Sènga' ghu-lagghu' ghul teppa' ropana sampèyan ngamponga bhâjâng, sènga' è budiyân labâng sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan para rabu, ketika ampon sèdhâ èsabâ' erroh ka'dinto è raudhah otabâ è hufrah, maka orèng sè ampon matè ka'dinto para rabu, adâ' polè sè èarep kecuali pertolongan dâri orèng sè ghi' odi'. Makana, mon ghi' anyama'a dhâddhi orèng aèng dhâkkè nèka jâ' kobâtèr. Jâ' aèng dhâkkè nèka dâri 1 sampè' 7 arè ètahlili. 40 arè acara polè, 100 arè acara polè, sataon, 2 taon, nyèbu, bân taon èteppa'è, pas ghi' bâdâ pangajiyân. Pokok mon dhâddhi rèng aèng dhâkkè nè mon matè bânnè karo cellep, gumigil. Èngghi ghâjâ' du'a. Kèng ta' langkong, ghi. Tor kadhâng è Madhurâ kapan 1000 arè. Kan biyasana 1000 arè, ta' èngghi? Ghellâ' non, ghellâ' non. Ghulâ bâdâ apa nèka è Bhângkalan. Tako' aèng dhâkè' nèka padâ ghân mangkèn nèka obâ. Sè partama, ketika bâdâ acara 1000 arè è Madhurâ. Sè partama, 1000 arè nèka èangghep acara ka'-mokka'. Maksodda ka'-mokka'? Acara terakhir, pas tadâ' kèya, pas marè pan 1000 arè. Bâdâ? Ah, ta' padâ yâ kèya. Berarti padâ bân Bhângkalan. Sè nomer duwâ', mon 1000 arè nèka pas kodhu acara rajâ, kodhu bâdâ terop, pas kodhu marabu orèng bânnya', kodhu. Sanèka biyasana ghi. Padâ berarti. Enten. Iyâ, mangkana kala ta' kodhu rajâ. Lah kan sanèka, Bu', mon è Bhângkalan nèka mon 1000 arè nèka. Nèka karna èangghep acara terakhir, acarana kodhu rajâ, maksodda nèka kodhu bâdâ terop, pas bâdâ rèng kawalemman, sanèka lho. Onjhânganna kodhu bânnya', sanèka biyasana. Nah? Adâ' kawalemman kanto, karna kanto pangajiân ghi, osoma pangajiân. Èngghi, dhâddhi 1000 arè nèka makè ta' pangajiân, ta' ponapa. Makè orèng ta' bânnya', ta' ponapa. 1000 arè nèka bânnè din-budin, para rabu. Mon pas 1000 arè nèka èangghep din-budin, la sè matè jhâ' marèna 1000 arè pas adâ' emma', marè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan adu'aaghi orèng sèdhâ nèka, tidak ada batasan waktu. Mangkana Siti Khadijah nèka ketika sèdhâ, kadhi napa Kanjeng Nabi? كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة فيقطعها أعضاء ويبعثها لصدقائق خديجة. Bilâ nèka, كل حول. Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon, Nabi Muhammad nyambelli embi', embi' ètogel, ècacca, èpanè'-kènè'an, pas èterraghi dhâggingnga ka tatangghâ, èghâbây sadhâkona Siti Khadijah sè ampon wafat, pas Kanjeng Nabi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah, "كانت كذا وكذا، كانت كذا وكذا، كانت كذا وكذا." Khadijah jiyâ ghi' odhi' orèngnga bhâghus, Khadijah jiyâ ghi' odhi' akhlakka luar biasa, Khadijah jiyâ ghi' odhi' mon ngoca' lo' toman masakè', Khadijah jiyâ ghi' odhi' orèngnga lambâ'. Kabhâghusânna bi' Nabi Muhammad èkabâlâ, èkabâlâ, sampè' Siti Aisyah rajina sè ghi' odhi' tamburuwân ka Siti Khadijah sè ampon sèdhâ. Torè. Rajina sè ghi' odhi' Siti Aisyah, tamburuwân ka Siti Aisyah sè ampon sèdhâ. Ma' tamburuwân? Nabi Muhammad terlalu bânnya' ngabâlâ kabhâghusânna Siti Khadijah nèka. Sampè' Siti Aisyah nèka manggil pottrana Siti Khadijah, nyamana Siti Fatimah. "Fatimah, kabâlâ ka abina, yâ. Ghi' istimewaan engko' bân Khadijah, jhâ' la-ngalem Khadijah bhâi." Khadijah jhâ' èkabin bi' abina kakè, Khadijah janda. Engko' èkabin, engko' paraban. Dhâddhi ghi' istimewaan engko'. Siti Fatimah nangès, mator dâ' Nabi Muhammad, "Ca'èpon ghi' istimewaan Siti Aisyah bân ummi dân kaulâ Siti Khadijah." Nabi Muhammad mèsem pas ajâwâb, "Enjâ', Fatimah, ghi' istimewaan Khadijah. Khadijah jhâ' èkabin bi' engko', Khadijah lakar janda, tapè engko' lancèng ghi' lo' toman abinè. Engko' abinè Aisyah, Aisyah lakar paraban, tapè engko' rè-karèna Khadijah, lan." Dhâddhi istimewaan janda. Ma' dâpa' ka janda kakè, yu. Orèng abahas Siti Khadijah bân Siti Aisyah, bah, entar ka janda, yâ. Artèna sanèka, Nabi Muhammad nèka cè' ta' kasokanna mon bâdâ orèng sèdhâ, paghi' ènilai kalabân penilaian ta' saè. Mangkana Kanjeng Nabi nèka mator, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Hi, rèng aèng dhâkè, mon bâdâ rèng sèdhâ, kabhâghusânna la kabâlâ, kajhubâ'na jhâ' sa'-kassa'. Empèyan mon bâdâ orèng sèdhâ, makè sè sèdhâ nèka ampo alako jhubâ', kajhubâ'ânna jhâ' karasan, kabhâghusânna karasan. Buktowan jhâ' lè' iyâ sè matè èmanongghu, iyâ buktowan jhâ' ghi' odhi', ya Allah. Pangajiân jhâ' pastè neng dâ'-adâ'. Muslimatan neng dâ'-adâ', istighosah neng dâ'-adâ', jhâ' mon bâdâ dzikir neng dâ'-adâ'. Iyâ, Lè', makè orkes ajogèt jhuwâ. Ella, nèka orkes ajogèt nèka jhâ' ghi' bâca nèka. Dhâddhi, kajhubâ'ânna nèka ta' osa bâca. Paham? Oh, Ka' Towan dhu sè madhân jhâ' kèng hebat ongghu. Ka' Towan jhâ' ibadana mon karo kèng saèng dhâkè ta' kèra bâdâ nyapo. Ka' Towan jhâ' lambâ' mon Jum'at, Kemmès la mangkat. Umpama, umpama. Berarti andi' binè duwâ' mon dâ' iyâ. Ada apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kabhâghusânna tok, mangkana sampèyan ta' langkong, mon tar ka rèng matè, nemmo kajhubâ'ânna apa'a saos, baik mayyit, maka ta' ollè ghulâ bân ajunan arasan akandhâ parkara sè ta' saè dâri mayyit. Buh, kan, pas viral mon pas nemmo pa'-napa'an, pas bâdâ mayyit, bâdâ kajhâdhiyân. Jhâ' rèngan sè èsarè mangkèn nèka kajhubâ'ânna sè èsarè. Wah, coba bâdâ mayyit, kapan molè, tèngghu sè arasan, "Ya Allah, Lè', mara kècè' rajâna dhusa, Lè'." Berrâ'. Mon berrâ' jhâ' bânnè rajâ dhusa, kèng lempo, Bu. Enten, mon Kholil Yasin makè lo kodhu sapal apa ghun 40 kilo, haram ta' kèra lebbi. Mon ta' kèra ghâlânon, kèng mandhâr salamet, la pas ngèco' sapè ghulâ. Ghu ta' pagghun 40 kilo. Mè' ètemmo, iyâ jhâ' mangkèn ta' aobâ dhi 40 kilo ghulâ. Jhâ' pon 3 bulân ghulâ atèmbhâng, noro' nè'-binè' AKB. Ghulâ mangka suntik ka KB kèya polana ta' lem-lempo. Cè' pon noro' KB 3 bulânan mon cocok lempo kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokok kaulâ bân ajunan, setiap bâdâ kajhubâ'ân dâri orèng sèdhâ, maka ta' ollè kaulâ bân ajunan arasan akantha kajhubâ'ân. Kanjeng Nabi sè makon, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Mon bâdâ orèng sèdhâ karasan ghus-bhâghussa, bâ' jhubâ', ta' ollè karasan. Apa-napa? Ternyata mon bâdâ orèng matè èkarasan bhâghus, sè matè nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet. Amin. Mon bâdâ orèng sèdhâ, bâ' orèng sèdhâ nèka èkarasan jhubâ', sè sèdhâ nèka bhâkal èpacalaka. Sèttong bâkto Nabi Muhammad toman mèyos, ètoro' bunte' kalabân sahabat. Dâpa' ka tengnga jhâlân, bâ' tapangghi bân mayyit, bâdâ roma kasèdhâ'ân sanèka, lho. La, sahabat sè ngèrèng Nabi Muhammad nèka onèng sè matè nèka jhâ' orèng bhâghus. Èkarasan bi' èbudhi jhâ' nèka bhâghus, nèka saè. Kanjeng Nabi mèrengngaghi sahabat arasanan bhâghus, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayyit, jhâ'." Ajhâlân, ajhâlân polè, pas tapangghi bân sèttong roma kasèdhâ'ân polè. Sahabat sè ngèrèng Nabi Muhammad nèka onèng ka sè sèdhâ, jhâ' sè sèdhâ nèka ta' patè bhâghus. Èrasanè, èrasanè jhubâ'. Nabi Muhammad mèrengngaghi, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayyit, jhâ'." Sayyidina Umar nèka ta' paham dâ' maksodda Nabi Muhammad, Sayyidina Umar pas mator ka Nabi Muhammad. Èpakowat dhâbuna Sayyidina Umar, "Ma wajabat ya Rasulullah?" Ponapa sè wajib, ya Rasul? Bâdâ orèng matè èrasanè bhâghus, ajunan adhâbu wajib. Bâdâ orèng matè èrasanè jhubâ', ajunan adhâbu wajib. Napa sè wajib? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hadza ma atsnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma atsnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Mon bâdâ orèng matè bâ èrasanè bhâghus, maka jiyâ pastè maso' sowarghâ. Kèng mon bâdâ orèng matè bi' tatangghâna èrasanè jhubâ', pastè maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard," karna kakè jiyâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Sehingga manossa nèka jhubâ' ta' jhubâ', bhâghus ta' bhâghussa, tergantung dhâbuna tatangghâ sarè-arè. Mon ca'na tatangghâ bhâghus, jhâ' kobâtèr, aman sè matè nèka. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kèng mon tatangghâ ngoca' jhubâ' para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto tandhâ calaka. Nèka lo' ghin messen, ta' ghin messen. Empèyan ta' osa pas ngoca' ka tatangghâ, "Sènga' mon ko' matè, la. Sènga', sènga' kabâlâ bhâghus." Ta' osa messen, makè la messenna bhâghus, mon dâ' karèna sanyo bhâghun rasanè jhubâ'. Ta' ghin messen, pabhâghus, pon, pabhâghus. Mangkana mayyit nèka pan matè, kan ta' kor-mokor mangkat kapan matè. Biyasana mayyit sabellum mangkat, èpèkol è tanèyan, pas kèyaè neggu' mik. Ta' langkong, dân kaulâ mewakili sahibul musibah. Sè partama, dân kaulâ anyo'onnaghina sapora almarhum, tako' bâdâ sala, tako' almarhum andi' otang, maka otangnga ètangghung bi' na' potona. Salanjutta, dân kaulâ nyo'on parsaksèyan dâ' ajunan sadhâjâ. Ta' langkong saksèyaghin èngghi bahwa almarhum nèka orèng bhâghus. Kan èsaksè'è biyasana kan, ghi? Ta' langkong saksèyaghi almarhum nèka orèng Islam, èngghi. Saksèyaghi almarhum nèka orèng mukmin, èngghi. Saksèyaghi almarhum nèka orèng bhâghus, èngghi. Pon, mangkat. Anapa? Karna lakar bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon tatangghâ nèka la ngoca' bhâghus, maka Allah nèka bhâkal nolès bhâghus dâ' ka orèng sè orèng nèka èsaksè'è bhâghus bi' tatangghâ. Kaulâ bân ajunan mandhâr èsaksè'ana bhâghus kabbhi. Bo, mon orèng Sumennepan nèka mon ca'na kaulâ sowarghâ kabbhi buliyân. Kaulâ nèka pangajiyân dhaèra Jhâbâ, Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumennep, kèng jhâ' obâ sampèyan. Nèka kaulâ kèng tahaddus bin ni'mah. Adâ' ibu-ibu muslimat sè ngajhina semangat, kenceng, luar biasa kompak bâdâ bân Sumennepan. Tepuk tangan Sumennep nèka. Ongghuwân. Sè pas kè'-lakè' tèghâ ta' nemmo kennengngan, kèt-nyelkèt ka masjid kabbhi. Arowa bâdâ sè èlan-jhâlân. Èto, abu pokok mon teppa'na ibu-ibu nèka. Ta' mèlo makè kè'-lakè'. Mon koca' bâ'dâ maghrib, laèn laghi adâ' dâteng bu-ibu nèka la rombongan mobil ar-kalir. Terros rebbhu' kennengngan jhung dâ'-ngadâ'. Pas ngonjhur kabbhi dâi. Lo' pa-apa dinah, lo' pa-apa. Kor la ngajhi. Hah? Èngghi makè laghi' tengnga tèdung sampèyan, lo' pa-apa. Lo' pa-apa. Pokok ghu-lagghu sampèyan tanya'aghi, "Dimma pangajiân, Ustaz? Sapa sè ceramah?" "Kholil Yasin." Ngèbâ bhântal bân sapo sampèyan. Ta' pa-apa, la pas dung-tèdungan kabbhi dâ' iyâ. Lo' pa-apa, pola bâdâ sè ngodâ bi' ghulâ èkabina. Iyâ, mon tèdung ghi' ta' ngadâ'. Napa? Ghellâ' dhâbuna pantun, rowa. Bâdâ pantunna ghellâ', ro. Mellè buwâ èghibâ bân Honda, mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda, mon bâdâ mènta sè paraban. Hah? Jân paraban omor 40. Yâ, èberri'na majhâdhi' bi' ko' è roma. Tang majhâdhi' omor 50 padâ lancèng dissa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng matè nèka para rabu nèka sè èdhânte' kèrèman dhâri sè odi'. Dhâddhi orèng matè ka'dinto sè èdhânte' duwâ dhâri kaulâ ajunan. Alhamdulillah, Bapak Sudar, Pak Sudar mangkèn nèka. Pak Sudar mangkèn saampon sèdhâ, Pak, èdu'aaghi, Pak, bânnya', ya Allah. Coba perhatikan. Sèttong Fatihah saos, sèttong Fatihah ghi, sèttong Fatihah. Sèttong Fatihah saos ka'dinto ampon cokop untuk masalamet orèng sèdhâ. Sèttong Fatihah. Sadhâka sabungkos nèka lho, sabungkos nèka lho, èsadhâkaaghi ka sadhâkana sè sèdhâ. Nèka cokop untuk masalamet orèng sè ampon wafat. Pas mangkèn bârâmpa Fatihah nèka? Mangkana bânnè karo Fatihah, èkèrèmè Yasin ghellâ'. Sè hadir lebbi 2000 nèka. Berarti 2000 Yasin. Pas èkèrèmmaghi ka Pak Sudar rèng kasorang nèka. Bârâmpa plastik nèka? Sèttong plastik saos nèka sadhâka bisa masalamet orèng sèdhâ. Bârâmpa èbu plastik sè èsadhâkaaghi, ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka Pak Sudar. Maka mon ghi' dhâddhi orèng aèng dhâkè, ghi' dhâddhi orèng Songennep, empèyan nèka maghi bilâ'â pagghun salamet. Jhâ' kobâtèr. Amin. Amin. Allahumma. Wah, pangajiân kompak. Kaulâ ta' toman mangghi pangajiân rammèna padâ bân Songennep nèka. Mangkèn tempat laèn bâdâ pangajiân. Kèng mon rammè padâ bân Songennep nèka ta' mangghi, mandhâr ta' aobâ'â sampèyan. Mandhâr ghu'-lagghu' sampèyan nèka bi' Allah terros istiqomah sampè' towa. Amin. Pokok mon ghi' bisa jâ-ngajâ lantar ka pangajiân. Ma'lè kaulâ bân ajunan ètolès fi thalabil ilmi bilâ'â saos. Entar pon kamma abâ lantar, sè pentèng sampèyan asaragaman. Mon jân towa jân asaragaman, jhâ' tina. Enten nèko, jân towa nèka ampo jân nèko loppaè. Sè kamma sè mobil apa bâdâ mobil? Ongghâ dâ' iyâ. Dhâddhi mon bâdâ saragaman nèka ètemmo jhâ' bânnè grupna dhibi' dhâggi'. Tako' entar ka, tako' ongghâ ka mobilla orèng laèn. Oke. Sè pentèng lantar ka pangajiân. Mandhâr bi' Allah parèngna istiqomah. Mandhâr èparèngna salamet. Mandhâr èparèngna bhâjjhrâ. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terakhir, parèngna mal-amalan. Kaulâ serrèng madâpa' nèka èpadâpa'a polè, ma'lè kaulâ bân ajunan padâ bhâjjhrâ. Amin. Ghi' bhuru marè èpadâpa' sè adâ'ân, ma'lè salamet dhâri sèksa kobhur, maos. Mangkèn nèka sè mau'idhah duwâ', Bu. Èngghi mon sajjhâm èdhâng, pas 2 jhâm. Ta' dâpa', iyâ korang 3 mennit. Wih, kala-kala. Ngako, Pak. Enga' tang binè kakè pantoro napa ta' èbâghi. Bâpangajiân. Kaulâ. Ca' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, perhatikan. Hah? Èsangghâ'â? Nèka? Oke. Bapak Ibu hadirin, nih, dân kaulâ salalu madâpa' è man-ka'dimman, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Pasèra orèng sè maca ayat kursi setiap lastarè abhâjâng fardhu, Maka orèng nèka mon ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', dhâbuna Kanjeng Nabi. Sèra sè maca ayat kursi, bân marè abhâjâng maca ayat kursi malolo, maka orèng ka'dinto pastè errohna saamponna sèdhâ èsabâ' ka kebbhunan sowarghâ. Sakalèyan, sakalèyan. Kèng bân marè abhâjâng jhâ' kaloppaè. Bân marè abhâjâng jhâ' kaloppaè. Mon sampèyan kaloppaè bâkto maghrib ta' maca, Isya dhâggi' maca du kalè. Otabâ sampèyan bhâjângnga èjhâma', sampèyan parjhâlânan jhâu, pas èjhâma' bhâjângnga. Zuhur bân Asar èpakompol, maka marèna abhâjâng langsung maca ayat kursi du kalè sampèyan. Sèra sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng, Kanjeng Nabi sè ajamin bahwa orèng ka'dinto mon ta' maso' sowarghâ kèng orèng nèka kèng polana ghi' odi', jhâ' sakènga sèdhâ, pastè langsung èsabâ' ka kebbhunan sowarghâ. Kèra-kèra siap napa ta' siap ngamallaghi? Siap ngamallaghi èngghi? Ayat kursi bân marè abhâjâng, siap? Mon sampèyan bisa maca sambi ju'-toju', baca sambi ju'-toju', pola cè' ta' kowat sambi mangèddhâ ta' napa, sambi marobbu ta' napa. Èngghi ta' napa, sè pentèng bân marè abhâjâng jhâ' kaloppaè maos ayat kursi sakalèyan, ka'dinto Kanjeng Nabi sè ajamin kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut." Sèttong, onto' abâ' kaulâ bân ajunan dhibi'. Nomer duwâ', mon andi' bângaseppo sèdhâ jhâ' kaloppaè bân marè abhâjâng du'aaghi. Mènta'aghi sapora. "Allahummaghfir li ummi wa abi, Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat." Mon sampèyan ta' onèng ca' Arab, langsung aobâ ca' aèng dâkè. Ya Allah. Dân kaulâ anyo'onnaghina sapora eppa' sè ampon sèdhâ. Dân kaulâ anyo'onnaghina sapora embu' sè ampon sèdhâ. Mon eppa' bân embu' è alam barzah bâdâ è jhurângnga naraka, angkessaghi, ya Allah, angka'aghi, sabâ'aghi dâ' ka kebbhunan sowarghâna ajunan. Ta' tao sè abhâsa'a, ta' osa abhâsa pal ta' tao. Yâ Allah. Bâ mon ta' tao, empèyan. Bâ empèyan mon, lèghi mon tao kan orèng tor kadhâng lo' kabbhi tao abhâsa. Dhâddhi empèyan mon adu'a lakar ta' tao, mon lakar ta' tao ta' apa-apa. Mon lakar ta' tao. Makè lakè' pala ta' tao ta' apa-apa, la dâ' nyandhâr bun tèmorra, pamèrèng koccana dhi. Bi' malaèkat malè ètemmo jhâ' ta' tao pa-apa sakalè. Pahangka' tanang. Ya Allah. Enten ta' napa, Bu. Mon lakar ta' tao, Ibu, dâ' remma. Ya Allah. Eppa' matè, Pangèran. Embu' matè kèya, na'. Kakè kan la tao dhibi', kan. Ca'na malaèkat jhâ' entapoka ngaraè. Makè ta' abhâsa, jhâ' abhâsa, kèng jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Bânnè akan dâ' kamma jhâdhi', ya. Enten ta' ponapa, la kan ta' tao, daripada empèyan dhâggi' theng-petteng ca' Arab, pas teppa' kaduwâna Petra sè èbâca, Bu. Dinah empèyan, pala rèng Madhurâ ca' Madhurâ, "Ya Allah, dân kaulâ sabellunna nyo'on sapora bân nyo'onnaghina sapora rèng towa." Pala empèyan rèng Sorbhâjâ ca' Sorbhâjâ, "Ya Allah, sadurungè bhâdhân kaulâ nyo'on pangapunten." Pala sampèyan rèng Cèna, "Lè'-bilè' bicong lilingè sancang, dhi." Mancing-mancing iki. Marèna pas soro alagu kok. Pon, dhâddhi, ayat kursina bâca, jhâ' kaloppaè du'aaghi rèng seppo sè ampon sèdhâ, ma'lè padâ salamet, ma'lè padâ bhâjhreng, ghi. Dân kaulâ nyo'on èdhika dhingèn, sampèyan tèghâl jhâ' aobâ sè jur-ngonjur sampè' dhâggi', ghi. Sè pentèng, ta' napa, ghul-tonggul to'ot, ta' napa. Sè pentèng ngajhi. Bhunten, ta' napa. Bâdâ rèng matè ro kèrèmè lagu India, rèken sè èlem kobhur soro ajogèt bi' kakè, Bu. Wah, pas teppa' ka rèng ngabri, na' pajhât sarana ghâllu. Ta' ollè. Ta' ollè. Oh, Laila. Lè, mon Laila ta' apa-apa. Mon Laila nyapsap sadhâjâ ro. Ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Glowing mon mowana, kèng sayang kèr-kèr sokona. Nah, akopa' Lailana, jhi. Pon, saka'dinto. Mandhâr bisa èamallaghi. Ayat kursi, ghi, matora'an ka ghulâ. Ayat kursi. Mon bisa, bân marè abhâjâng ayat kursi. Insyaallah salamet. Mè' pola maso' sowarghâ areng-bhâreng budiyân. Mandhâr padâ'â tekka hajat. Towan roma sè abâdâ'âghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar, dâri ghântè'na. Ajunan sè jung-manjung sè dur-ghâlândhurraghi dâ' iyâ ghellâ' ro mobil. Mandhâr sampèyan tekka hajat dhunnya akhèrat. Na' potona sampèyan solihin solihat. Lanjhâng omor sè barokah. Dhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Sè andi' panyakèt lekkas bârâs panyakèddhâ. Mas'alana bi' Allah èangka'. Mon bâdâ sè andi' otang, lekkas majâr otang. Mon sè ghi' ta' andi', dhuli aotang. Oh, iyâ, mandhâr ta' andi'. Iyâ, dina jhâ' unjuk rasa, lanjhâ' dâ' iyâ. Jhâ' bi' Allah padâ salamet. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.